s'ouvre avec un bruit de jupe déchirée dans une obscurité dense et froide. Une odeur acide de vase. Le bateau avance, poussant l'étrave comme une danseuse qui dégagerait ses genoux nus d'un fouillis de jupons. Voici l'entrée dans le soleil, l'arrivée dans le jour. Aucune eau ne pourra laver tout ce sang. Aucun silence lessivé le vacarme des cris, le cliquetis des ferrailles. Aucun sommeil effacer ces images qui cognent à la gorge comme des vomissures, casser les hallucinations qui se déplient et dansent et s'ouvrent. Tuer les fantômes qui bercent leurs balais fous sous leurs paupières. Aucune nourriture effacée de leurs narines, l'odeur douceâtre du sang. Les charognards d'épaisseur règnent ici, et les ménades qui tournent en troupe piquent les remparts ocre de leurs cris, soulèvent le couvercle du crépuscule, accent circonflexe échappé, immatériel. Mais les mouches sur les viandes pendues, sur les yeux des ânes et des hommes, sur les chairs des fruits, aux commissures des plumes. Mais les fumées que soufflent les trous à ordures et qui ressemblent à des orages, des tempêtes électriques et noires, déchirent le ciel mûr comme un drap. Les linges étouffent les larmes, les voiles se rabattent. La ville a craché ses chiens jaunes et ses dents carriées en tapis saignant le long des gâtes. Elle file un lacet brodé ou étrangler les promeneurs. Elle souille les sources, elle exclut, trace et détrace, efface les itinéraires, recouvre à mesure mes empreintes de poussière. Elle teint des écheveaux de mensonges lourds et vifs comme des brocards mouillés. La ruelle juste franchie est avalée par les quais que pave une eau suintante. Elle se love et rêve à croupe-tout. Croupit et se consume dans les fumées, lasse et sucrée du hashish. Collée au corps comme une tunique taurine, elle arrache la peau avec le vêtement. Depuis trop longtemps. Je ne sais plus d'où elle vient. Sinon que je l'ai déjà vue avant. Avant. Quoi? Je ne sais plus d'où vient cet éclaboussement fou de cendres ou de neige. Et puis l'image se défait. Et file en rouleau gris, comme la pellicule de peau morte que le masseur détache avec le gant de crin de la peau du baigneur, comme les tendons que le boucher décolle à la pointe du couteau du cadavre pendu de la baie. Se déchire aux quatre coins de la vue et la nuit. Maintenant la nuit respire au plus profond du même rêve.